Oink. This is a pimples. And this is the ilong-ilong. Meron siyang buhok sa loob. Tapos ito yung mata. Ang mata. Yan ang mata. Oh, nagputi ang mata. My God. Tapos piyak. Oink. This is the teeth. Tingnan nyo gayong ngipin niya. Gahabok-habok pa guys. Buhok pa. Tulog-tulog. Wala man kaon. This is the hair inside the nose. Look. And this the face. The face. Haba bungot-bungot this. Oh, nuputi. Look at the ngipin. It's so itim-itim inside the ngipin. Look. Tulog-tulog. But have a bubbles inside. Look. Yan ang pimples niya. Puti. Puti ang kulay. Hindi, kung tulog. Yeah, tulog daw. But the face is a very big. This is the kilay. Here. And then the nose is itom-itom. Haba burangos this and this. Look the face, haba sungi this. Haba sungi. Look. Before kasi nung bata pa siya, nasungi na yan. Ngayon tingnan mo, naipit na pati dito sa loob. Look, meow. Prak. Boom. Bastik. Boom. Bastik. Pero ang kamuto rin din. Look at the place. Just only trip. You know what? Hi. Look at the. Just wake up.